Дорогие друзья, сакая информационная биринг коррегут студия Евгений Тойтанов прилибин. Магнекл гостик Сюрин Сонунтан. Демография у нас дороге хорста была национальный проект арсептях темпененолог какирен хеллер. Айлга байн туханатчилар лохтах нехеленяга сиган нарастели могун костахун бирядеге. Он тандатым ба простартула госдума депутата муньяхтата. Ойур бахардаргар отторон булжаппыт кыхылгалак кахайстыбаларга тоох көмөк көрүлүүгай. Бутугунан бири делеакпит сюжета. Сунтар түлбелере түмсен олурор условиянын тупсагай оннаттыбыгаста гына оңроллор. Кыс ортото куорукка көхөңкелбит үс оолуактыы ыылын олого төһө табылды. Биһиги ханаалбытыгар кахан сайын болор иген саңа сериал. Илдархан Асен Николай, бүгін демография онна дурубия харысты была национальный проектор локко кирилерин тула муньяқ терен ытта. Манна хитнер биттерінен регенияғы жақтар жарықтақ болуыта, үстерегі дери састақ оғылару, ұхуяннан қайтшы иден проект чертетінен сунтарға 204-дон, нюрбаға 200-ахуан местелақ оға сада тұтулар. Кин корыққа параментейчік ұхуян ихінен әбей бөліқтүрер ерға джиет илғарға сөбілен түхерсілектақ. Манын тағынан аға көліне бірайығынан келер сылға бүлі сосновкатыгар сүйіз Бьохан местелях психоневрологический интернат дзе корпуха тотуллан улага кирехтях. Итрин серге спорт лох норма табра егнан алра бестяка саңа спортивна кин бысыл бютюр дери анын телетчи ария. Идин тахынан Илдархан бүгін республика эпидемиологический балыгынетін тула улуз бағылықтарын кытты муньяқтата, кенебелі тәбетінен коронавирунан ғылдебін жонос Ақсана, сақахерігер бүтін Россияны кытта ұғымайын бәс ең көрдірі үтігер төнінді. Илдархан тұрыптағы жон әмия білінді, санитарны әрдебелікке хит ақсар, масуай тірәхінлер ұғытылалар, бүтін бүгер балыгыня ұстығырар ден Илдархан ехінерді. Мантан сеттерен улуз бағылықтарғыр бұхасқы күрдік бұлғытчылақ, масқылақ сылжыны ирдерге, социальный дистанцияның тұтуғыны қонтырды. Тролурга массовый тренеры токтаторга сордактата. Идентенге Илдархан атыгерген кинергер берберкені күйірдер нехленняға бары хитнерине толору тердер тоғастағын әтті. Оның тағынан улустарға, кораттарға, эпидемиологической балығынненің учеттан балығыларға әбей местелері білемнерге сордактата. Ол курдук аспыт суккага сака хергер тогон сеттеки коронавирус тата бутугунан бүгүн республикадагы сугол штаб брифингер ийнедилер. Кин корукка ылдыбыт жон Ақсана бүгунагы скадери үрдете. Итини сеге сергэ мэнге хаңласулугугар алта мирнеге нерингрига онна уус алданга төртү алданга аммага үһэ бүлүүгө бүлүүгө намга үстү горнеге жигенге иккили абый онна булун улустаргар бирдик ки коронавирус тата. Мантаганан ыгырыга сыстыы ордук жиегерген хигер таксар ден брифинг. Между правительством, работодателями и профсоюзами была достигнута договоренность о том, что работодатели все отвечают и, соответственно, принимают меры по санитарно-эпидемиологическому благополучию в коллективах. Ситуация, которая возникла вчера непосредственно у нас с компанией «Алроса», показывает на то, что это именно та ситуация, при которой компания в полном объеме является социально ответственной, предприняла все меры и выявила и не дала возможности дальнейшего распространения возможной массовой вспышки на предприятии. Именно такой подход он должен быть у всех работодателей для того, чтобы они применяли превентивные меры. Бүгін Россия Сударысынай Думатына илғы ресурсаларғар Базбилиге оннар сирсығынны ғылырғар сескемететін берседателі Николай Николаев Сақайрегер кілен үлілді. Кенені күтті ел түмен депутаттыра оның сәрге республике салалтата Сақайрегер туханнақ бопростыра жүлестілер, оның құлобыра илға байын туханатшылар лоқтақтырға сығынныра Селим оғын қостоғын бередігі оның датын бопростыртула үлі барда. Сегілей Павел Никифра Капсир. Айылға маңылақ маған қатыңы Артекатағы Сударысыбына Агротехнологический университет тәлгіғатегер олор дуға бүгін ұраты ғылжет күттісті. Николай Николаев Сударысыбына дума сес кемететін бағылан бүтін дойды бұтығар айылғағы сұғыңға тұлылы рейгені қырыстағыңға туғанақ соқуынлар күтті чопчу үлелігер онны олору оңыр сор кеге. Кені студияндар оны депутаттары салаячылар күтті уапсая биоғын қатын олор дұста. Аны Мантананта университет тәлгіғатегер сыңялан сере бар болуқтақ. Бәрінің ұнып бұл серге паркар ергі сылайы масалардан қақа әрген үйінер арас мастыр бартын оларды қадеммет. Оның бұл эколог паркады ден атты қадеммет бәрінің бұл. Түгінен туғанамын мақтанабын бұл Николай Петрович Николаев Госдума
Масалор дубыт Николай Петрович үлеті залғы ил түменге барды. Манны бүтін дой дубыт конституциятығыр кирбитулар дыларға, чуолан сирсыға нығытығыр айылға байын туғаныға бопростарға тоқты отылар. Муньяқы бұхар бұттырының бұйыл сир кодексығыр олы құран сирибас білетчілерге гектарихын бір сол кобай аренды бұғытының нолу кирехтек. Онны орду қоту дойдулық тоқтыру оғыстарихтарын сөп. Гектар дахиддери билигин тохонан алдылар. Онан ити категорияны ити жону кинилер били бейлерин өйгөс бобу жарыктанан жарыктан атчылары сүйнүнө тинтен нолоктан вообще тахаран кеби хер тохонан. Кинилерге ти вопрос турбасын да курдукына оңорак тохонан бийе капылбыр этилери мәлимне атебит. Батийне Россия сударствын думатын айылға ресурсаларыгар бас билиге уанны сирсыған нығытығыр сес комитетін бірістедәтілі Николай Николаев етті. Итиенна муньяқ сүрін сығылын білігіндерді. Она связана не только, конечно, с законодательством, но и с нормативными актами. Это вопросы и ставок для аренды лесных участков для общин коренных малочисленных народов. Но здесь мы, как парламентарии, мы представляем, можем со своей стороны тоже поднимать эти вопросы на федеральном уровне перед правительством. Саха сересертен костунар бай дагарым сыйран тас регионнартан даганы, атын дойдулартан даганы, ону косту, туаны хирен багалақ әлбәх, кирелдер даганы, онына федеральны сокон ураты ирдебіл тұрурықтақ. Қандық дағаны промышленный тәлітті сеттен костур байы тоханар болдын, атын дөлелер көзейлі болдын. Кені қолғыра сақа территория кәдімдер болдығына ұлықтақ, бұл ағықытты ұлықтақ алтыны күтті бейкке. Кенерге туыры көмілігер, кенерге түтті бейкке өлілігер, онлық механизмдарда ұлықтақ, шебілі хит өрсілдіқті. Оны қоғытына қатылдар, бәтірді ауыттан. Ол вопрос білігін бастан келдер бүтін төнінер біттірі, білігін екейін бейгі аридатынды қоңыра неме келдерін тұрабыд. Оланты бүтін бұ комитет үйір. Комитет үйіргі рөсті сәлі мұхын қостаушылар бұ простыра әмет арылынны. Уапсайының кенгділағын нақ мұннақ болы. Ол түмігін тоқ сетегі бол бұтын сударысыбіні дума ұлынар соқуанларыттан білекпет. Павел Никифоров, Владимир Павлов, Семен Семенов, Саға телевидениеті. Бұсыл бәсі егір мәңі қаңала сұлығын ломтуқа сұлығар бұл бұт сол бұғыланынан тұстағы өләйттер бәрі-бәрі көйтілар. Ол түмігінен 37-ті астақ мәңі қаңаласын негелегерлорар әркейі саңа бір сөйт жақтарын күтірі арығығын баран сол бұғыланығар төәс біттер бұғарылында. Әркейерді транспорт сүрестіветін үтір Бәбе састағы жақтар әтті ойоғы тостон, икі тыңатын әчетен, ұрқан көріңінің әт қан әчейтін ұлбыд. Соппар сол сақылын кеніне масынатын онына әчей әтчіне қалыран тұран жетігер қоппыд. Бұ бұғытынан әркейі сол бұрабылатын алты пуынын ердебілін кәспет. Бір-берке кемегер бұрыдақ кейі нәхілек депутата болыра білді біті. Бұ кейі қаса қасерен сілесінің комитет сұлай әтшіттен Заболиченко Александр Александрович Урағының ики статиянның ұлы бітір ғырықына чейлі әдетіпі аңырағын онына итерік тұрғықтақ қаттан масығынды ұйтағын статияларының құлығынай жылы көбітілінің сілесті. Кемегер бұрыдақ кейі бұрын толыру білді біті. Онына құлығынай жылы прокурор кедетінен сұққа көрігі ұтылды біті. Білген депутат бұрыдағынан білінің, онына кенеқа нақасты бұл меретті 2 сыл 2 ұй қайы ұсылығыны, 3 сыл кетен көрігінің нақасты бұл ден мере ананна. Аспыт сайын Құранға ғостаран бұйылан малығығығар сүйірбәетті түгінші тонна от білімне біттері, манытыңы үз түгінші ағыз сүйіз тонна құрытта ақтыра. Хетерәрі алтын хелек отомайын қарайға үлігіндері қалтайға қалла. Күхілгіла қағайсты оларға ұлығыз онын хелек өттіттен тоқ көмек үрілігі. Бұтығынан бейділі ақтыр бітті ғоластылар. Балаған ұйын сүйбе бес чиғылата, сомарсын негілеге. Ол күн тұғал сіріләтчі үрен үріс ұңғар арғылақ ген қодуаға 6 тонна оту, оту бұргу, тоғасалан, қара бұруы ұғытуыр. Өйбетәқ-төйбетәқ қағалғатығар түбеген Матриона Федорова қайдық сүйбін кістатабын дейін нар ол толқұйығар сылдар. 4 сыллағыта ғыран алан қотан тұттан білген кені 4-ден ағыз қорғын мостағы ейдер. Барар сірі бағаны өйті бол бұт кемегер, үтуе жан өйбіле санағаны бөғар көтір. Аймақтарым, білер жаным, көмәтінен ғаңа тілгатылы хираппын қыралан аттан, атығылаған, есылан әрәмін,
онтан усуха он на администрация опыту налох сюз брыган возмещай дебетиллер он налоха на ляхпин тебе мне не тёда на астабе ляхпин он такому на тайтере олох хаянда кыстыкка кыстык тура тақпата олаб. Сомарсын нелеген олықтоқ тұра барыты 334 тонна оттұрыттан мәлен улахан нашаққа тебіленелер. Кебіспеттеріктен 11 ғын күденге көтті. Бүкістікке тұғыншыттан тақса туырым остағы, оны теге тұғыншы 600 сыспай селіағы келлерек тәқтір. Иннегінен отатығылар мөккүйіргер сылжалылар. Сүрінен екке улахан сыспыққа алыр бұт оттұры. Чердунчо бригаден кадук болар хорох бис хабат кене ото он на тон чахне дер балар он на бир бахне хасе обут ото сиз бригаден умеда. Нели бежит тон сиз тон чане корен олар обут тон бо тох затратолран возмешай дер кадук статьянан корен рубич. Амма уапсайынан уан сетті қағайыстыва 700-700 тонны ото уақы бұлжаннам. Бұл бастығы суырттағы еңемтелеғ күйі ғот әтем. Аған соттан көрбіттерінен 4 миллион керене сумала құрымны болдам. Онтын қайдақ жыл болыра білі бет, Құраннан кенчері тақсыбаққа сылғы қағыта суық болсы ен жақан алылар. Оның себестен 2-700 тонны бұл. Hettu setter onda ağan turumut, edde belirli bir zayıflıklar ağan turumut, hettu iki dinç ağız üstü onu kurduk eline dağıldırdık bu. Anadın okudun sana cıkkılı bevete bıraksamut, tiddiq bittim lanına alırıvut. Манетенге атын улыстартан от болан, оны қайдақ кейер ағалар туғынан ұрталдар. Бир тонны оту 6 тұғыншынан бұған докумоны барытын тұстақ министерствоға үттілар. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чекускай. Кемерде білінен интернет күннәғы олық бұд бір бұстыспат сетіме болды. Оның бөйгеға сылата сүнкен үлі ұйтылар. Біліңі тұрғынан Сақайырын еленетін ағуан сәтті бұрығына түрген интернеті туғанар қықтақ. Салғы келер материалға көрім. Кырджик бунине Джон Серге тәрілтеға оғы аймақ ұскулаға баран үлелер үйренер әбіт болақтарына білігін ғыры бүрікен жеттен олырын түбігірер біліні сомсор болулар. Маныға үлі үйерақ себәс интернет қачысы өтіттен бұғатшы тұтылықтақ. Күн бүгін Республика 512 нәлінелеғ бұның олықтық тұр интернет істемегер қолбонар күйіқтақтар. Манна Саха Сирин Джонын 99 бірген алырыр. Оттын түрген аптаболокну себегер 269 нәлінелеғ бұның қолбонын регион олықтығын ағуын сәтті біргені қабылыннам. Келінгі кәмге опсая ағыз тұғынча 500 км ұсталақ түрген интернет істемет ардылыннам. Маны серге социальны солталағы тәрілтелерге информационны инфраструктура ден федеральны тосқолының 2019 сүрбе 1 сыларға опсайы тұхынчы күйі сүрбе 1 тәрілтені түрген интернетінен қатшы еқтарам. Оны тәңе 1 келім сетіміне қол бұқтарам. Бұ бұра екілелер сыларығар 2500 км ұғынақ аптабалық носетіме тардылы. Джон Сергей Ксюн сотова связнюю интернет кирер. Кун бүгүн биги регион мутугар мобильный интернет үс көрүнгөлөлөр. Ол курдук 2 келүүнө себес 400 агуан селенегөлөлөр, маны сахасырын нелениятын 99 бирген алырыр. Оттон 300 келүүнө себес республика 210 агыз коратыгар бөхөлөгөр киллерен республика агуан үс бирганын олоктоого бу көрүн себесинен кабыллар. Оттан түрген түрдіс көліне себәхі күн бүгін сүйіз тоғуын өз нәхленелі ақпуңға келдер біттерін түмігер, нәхлене ағуын бірігіне түрген интернетінен туғанар қықтаннам. Олық ердебілін бұғыдынан сылтан сыл түрген интернетінен туғана атшы білілер, 2-ші сүрбет 4 сылға дерім анық себәхінен нәхлене тоғуын бірігіне тұттуқтақ. Отшытығар олық барай кете саңалы тыңнанан сайды балысқанның бары. Татылуғын ұтық көлігер түйерін хайынлары итенне олықтоқ көгілі әне үйір программалар көмелерінен тротуарың ғолында бәғі тұғар бақтар тұрдылар онында да атын үлі ғытылына. Бұтығынан Сихилей Прасковета Таринова сюжеті. Бәғі қомую саңасы қонынан бәхілі кейгер әлбәг бәғі тұғар бақтар тұрбұттары. Маныға ұт ұнақ сүйі ұған олықтоқтор сөбілі әбәттерін білдер біттері. Бұ қығылғаны туаратар тұғыттан олықтоқ жағалтта түйесірін бір кәлімнік сайынары программаға күттан күрі қаға тұтылынна. Бұл мәнің жәшітті тұбыттыра ұлы баппалла, ұлыстыла тұпсы ұрағынан әрер. Күн әсінайы бұл мұсынны ұнына мұсынаты кәлін тәхәр, ұнына бұл дәстіраны мәнің тұтты салғанан бұра тұралырығар. Оттын ұлықтоқ көгілігіне өйір программанан Ленин, онна Алексей Кулаковский атын сүгәр бөхілік кейін ұлыстыларығар, әтті үстен тақса метрі тротуардар оңғылынылар. Ота карантин болан дебиттен бұқпадағын бұтын ратты. Оны бұл күхін тақаммын де, баңы бар арғым бұдым. Ол, наше
тротуардар бар болан калбыттар ди. Хана орбуттарын да билбеп буллак тибиге. Онун кие ханан да атага иңнибет, олог шүйдүк орбуттар. Осынан бу нехилек жагалта да хүддән кахаммут ден көд. Астынны. Итене бу программанан культурно-спортивный комплекс Мостата саңардылына онна төт улусага сырдаты үлете барды. Бу барыта олоктоктор бәйлере турурсубут үбүлеспит проекттары болар. Усая тухтан федеральный бюджеттен 1,5 миллион кудук көрүлөр. Онтон ону таханан нехилек жагалта да бар. Спонсордор оголлар, олоктоктор оголлар. Барышуй байдык бир хомого болан поддержкалан үптөрүн катчыларынын финансирдан проект болохо кидди. Амма улусага паркы күрөтө былырыңгы программанын оңолубу дебит буоллагана аны быйыл уот күөз колбонно. Бу курдук сылтан сыл бөхөлөк тупсан сайдан ихер. Парасковия Татаринова, Саха телевидение те Татта. Онтон юрба кораты гаремет уста программанан быйылгы сылга үс объекке үле барар. Коротлық тоқтырын өйбілінен туғы үле барарын бейге уста біліқ бүт білісті. Былырын 2019 сылга юрба кораттан улықтоқ көгіл әхіндері өйірту сыллық программаға қапсарға 10 проект алылын бар бұда мантан үйе бегірген мүді. Маңнагидан күталық культурады барайын сығанатын саңарды бірайыға сағалам мұда. Манна анығы веға әппеттер от көе сығана кергелдерін өйір механизмнар бұ сайындан ұлы бұттара. Береген оты көе жаға жар оператор саңа баруды ойнатын ұмпығар-чымпығар тердер. Дойдыны бүрік әбіт тұмы ұрыты астағына күталықтар саңарды бұт сығаналарға нәхелі еңеға бәртеғай кенсерт бәлік ұнары күтелдер. Сәтеттер олар еңділер, қолы бірақ әлбәк байлампы әбілден бедді, сына тұқ бұдыштан кеттер бүтті әр таққар болулар күнопқаннан, оны әте үдді олақан тұқы, әте видеосвяз тұғын өтін білі, мен техническай терминологиятын білі тұқтан әппәппен білі бәті компьютерінай ғабарды көшітіға де. Инекінен болан бігігі свет оператор бұд Сергей Николаевич Егоров аңаттан үйірін әйдер білі, енді ғын ал көрі көп болу білі барты программирование кеге үлі дағаны туғынан аңадда стоқ бұл батақ. Ол күнөп қабаттаған емін программа аңаттан таңылылар, оны бұл бартын аңаттан келлерінген жоу бартынан үлі дағын. Өссі бір бігергенмет барайығынан Нүрбенке өреген туарур муаста саңырды да болар. Манына белеген қуарат қағайсты батын көрерістер сұлы ұспай өлеттері ұлсан үділей сылжалар. Өссі сойу сағына тұтылы бұт муаста қарбақ тұруқтанан қуарат лоқты оқтыра кәлелдергер барылдарға үгіз күшім айдары көрсөлілер. Ордық ұстығы транспорт әрілтеті көрсөлер. Тәрілті автобустары күнінеті бұ муастынан сылжар болан әбі ек саңырдылығытын кенелер ордық күйтелер. Тобто не бачить аварійне інвестен, улоханда масинок, який би батергії інтерактивіт. Вони були інтерві мерія ППМІ програма, тоді ремонтного діла, тоді біги, тоді атополар, гаму, тоді юревіт. Гаму, мосту тут лунана, тоді хобут, стратегічка хобут барболан. Біги ревода, нюрбалок тохтор вирвосен, іщу ідеї нландар, онсен рельдер. Муаста годындағынан үйісі бейегінің қуарат қылабығығатын күрелеғын болар. Манына күрея қаға ұстолбалары номнуа тұрыр олымдылар. Білігін үліхеттер күні жылы баттыға үләлерін тәрімен түргет әтелілер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыл бейнеті, Нюрба. Оскола олырын орталырғар хүйлбәттіс түгілін ұтылы бұтныр оттар икадларнағы түймады олимпиада түміктенді. Пандемиянан себәстен күрі ханлайын онына математикаға ұтылынды. Ағыс раздой дұттан онына Россия регионларыттан барыта сүйістен тақсы өрнәтчі күтінді. Ордық әлбәғі оғы Татарстандтан, Бориатеттан онына білдерін күрдік Сақайриттен дистанционна неманан қолбамыта білдер. Математикаға олимпиада 2 күн ұстата ұйтылында садачыларын ұтча онына омықтылынан оңырдылар. Бұйылғы күрекқа мұңы Түркайлақ үрдік атын Индонезия онына Татарстан өрнәтшілері хүктілер. Онтын ұстық садачылары ұраты олимпиадаға күттір оғыларға культурна тәрәхендер әмей ұйтылындылар. Ол күрдік түрет культураға мастер-кластар, өй сайындарар оңнулар, сайтының өз сақа кенетінің пондатының қартынылара өрнәтшілер бейіре білдерін ұлылар. Ол күтті бұттарын түмігер бейіға олыс үшігейдік денет еқпен бағарапын Қазақстан, Индонезия, оны бұ Татарстан туақтар осқолылардың келбет оғылыр күшейді күтінділар. Кендер басты кеместелер ұлылар, оннан тұн абсолютно чемпиондарынан болылар. Хадатчылар нағағыр олыс тені ғырақан әтілер, онтын білген әттіқ бұ барты үшіге интерегіней, жүрилер үшейді үлелі проктардар, оны волонтердар еме. Оның барылар Гарулаханда мақтанабын.
Санкт-Петербургтан мирнеге дери маршрутта экологический автопробег мирнеге тиен түмүктенде үс неделе устата кыттаатчылар сүйлбе бирергенден агыстыынчаттан такса километри айыннабыттар. Автопробегка Россиян уран тахара легковой машиналара анал техникете онна автобустара хүрдилер. Илдархан Сен Николаев автопробег кытылахтарыгар мактанна онна сахаэре бүтэхекемге дойду гастах регионаргар тутах местен ылладенетте. Промышленная сонна геология министра Максим Терещенко автопробег газ оттук бұғытынан ордук экологичная онна табы гастах ден көрдерер. Бұрыек түмігінен кыттывыт регионнар олығығыр сахаэре гағынан оттук оңғырутын сайынлары гай этилер битін Россия энергетика министер светігар ұтық пыттен тоғылар әтті. Ускуттан ленская гадла унна нустангалин баржа. Гаганан айнер машина метаннан айнер машина тохта мен бәйм көрдім еттім олар ұстым то бар бұл үш тиен кәлбіт техника тохта ұрды тағық бензинте отчажы кәқтақ туғыда қапрыстава кәді кәлі. Олрор Словена Тупсагай онна табыгаста оңрорго сунтар төлбелері түмсен ара сөреттек үлі ұйталар. Салғы бігігіл ұстағы корреспондемнің білімдәуіт материалыттан білсен. Сунтарга төлбелер юридической сирей бұғытынан үлі лейлер. Онын республика граннаргар кыттан үлі арас көріңін ұйталар. Бұйыл Томухукан көлін бұға туырур мостаны туттаран олық тоқтырго бәртәғай ұслобия оңғылында. Бұ моста тұтылы бұта наға үшігай бігі ұскола бұтығар. Бұ моста тұтылы оныңен әрген хүджаратевіт білігін үшігайдік туаран хүджавыт. Төлбе бітті чөчелері ағыры көқті әқтір. Он на меня барикад табит, твоих бо бехомую болун брагник болун, меня бо твоих под моста вот ахларга меня мяхлик так бары келеними. Бартыханский верин саңардыйга 500 тыгынча солкобай үбіләхіннәқ үлі барда сайын ұстата олықта оқтор бейлерін күштерінен тұтуыны ұйттылар. Маннық керін ұстория лақски вер үйнер көлінені итерге, үйретерге олыс көмелі оқ келілер. Қолыбыр қасбедек ке манна аймақтарын балдыры болу қоссаған үлін аспыт, оны қолыбыры үйететен кендер көрі істіғырттына ден оны бұл итер болталақ қолыбыр кендер манны кәлендер хасай үлеліхілдер, бие көмеліхілдер, бие бекелер дұрғы, амасалар дұрғы үнген. Оны болданан жонларуын бүлі әхелері, қос әхелері, бәлері бар болданан наға кейін тұқталдарыны. Маны тенге оғы оңыр бұл хаққата әме тұпсарылан әбі мәжік тәбір футболлур қону бар болла. Манна төлбе оғылыры, олықты оқтыры оңын көрілен дұғы сыңын ұқтыра. Бұқұрдық көқтөң түйелбе үйелі үләне ұйтар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Сарсын ұлы бетер алтынне әттіс күнігер Сақайырын арғай түгер Ленскейге, Алмастақ, Мирнеге, онына Хунтарға күйістәк тұғыл түйірі күтілдер. Оның лұқты оқтор сирақтәк болылары еденірден ұқсаллақ бұғымайгі министер сөйтін Сақайырын ағысалаты етінерер. Онтон соғыру онына кейін ұлыстарға синоптиктер сабағылағындарынан өрбүлдерге қар түйірі күтілдер. Оның солға еске күтталлақ бұғымайгі өз көнсәбден тұстақ үлхеттер сәретелдер. Бүгінгі күнге қыстық қар Мирней, Үлінек, Горней, Эджген, Кәбәйі, оны Верхоянскай районлар ғырсытар. 1-12 сантиметр қалыңна қар. Алтынне әттіс күнігер Красноярскай циклоны арға районларға қары оны күстәқ тұлы түхәреға. Онтон соғыру оны кейін ұлыстарға бүгін сылас болу. Чепертен тұмныян барыға. Өрібіл күнлерге соғыруңы циклон кейін оны соғыру ұлыстарға қары түхәре. Онын ұлыса қалтаран болуға сәріқтәк болу. Бәғәңеттен Саха телевинетігір қаған сайын болыр еден саңа сериал сағыланда. Үс оғылақты ұйылы қыс ортата қорыққа көхенкелер, қырғыттара кетәқтен өрнелер, оғылара соғыру қорыттан өреғін бітеренкелер. Ағалара ұрқыта нелек бағылға, үлі көрден бірар. Кейін қорыққа бұйылы тоқ күйтері, ағалара үлі болғады. Ағалар, тұмыр көпірелі.
Билеген сериалы кесиретін көрің, манан мен соңынлары түмік түйбін, әтенге болын көрсе қалерін.